Матфей, 12 бүлек. Бер ваҡыт, шәмбе көндө, Ғайса иген баҫыуҙары аша үтеп бара ине. Шәкерттәре асыҡҡанлыҡтан башаҡтарҙы өҙөп ашай башланы. Фарисейҙар быны күреп, Ғайсаға: «Ҡара, һинең шәкерттәрең шәмбе көнө эшләргә ярамағанды ҡыла», тинеләр. Дауыт һәм уның менән булған кешеләр асыҡҡас, Дауыттың нимә эшләгәне тураһында уҡыманығыҙмы ни? Ул, Алла йортона инеп, был кешеләр менән Аллаға бағышланған икмәктәрҙе ашаған. Ә ҡанун буйынса уларҙы руханиҙарҙан башҡа һис кемгә ашарға рөхсәт ителмәгән. Тине Ғайса. Йәки Алла йортонда руханиҙарҙың шәмбе көндө хеҙмәт итеп, ул көндө боҙоуҙары, әммә бының улар өсөн ғәйепкә һаналмауы хаҡында ҡанунда яҙылғанды уҡыманығыҙмы ни? Һеҙгә әйтәм, бында Алла йортона ҡарағанда бөйөгөрәге бар. Әгәр ҙә һеҙ, мин ҡорбан килтерелеүен түгел, ә шәфҡәт күрһәтелеүен теләйем тигән һүҙҙәрҙең мәғәнәһен аңлаған булһағыҙ, ғәйеп һеҙҙәрҙе хөкөм итмәҫ инегеҙ. Сөнки Әҙәм улы шәмбе көнөнөң хужаһы. Унан киткәс, Ғайса ғибәҙәтханаға инде. Унда ҡулы ғырыған берәү бар ине. Ҡайһы берәүҙәр Ғайсаны ғәйепләргә һылтау эҙләп: «Шәмбе көнөндә һауыҡтырыу рөхсәт ителәме?» тип һораны. Арағыҙҙан берәйегеҙҙең берҙән-бер һарығы шәмбе көнөндә соҡорға төшһә, ул уны сығармаҫ ине микән? Тине Ғайса. Ә кеше һарыҡтан күпкә ҡәҙерлерәк бит. Шулай булғас, шәмбе көнөндә яҡшылыҡ эшләү дөрөҫ. Шунан ул теге кешегә: «Ҡулыңды һуҙ», тине. Ул ҡулын һуҙҙы, һәм ҡулы икенсеһе кеүек үк сәләмәт булды. Ә фарисейҙар ғибәҙәтхананан сығып киттеләр дә Ғайсаны һәләк итеү тураһында кәңәш ҡорҙолар. Был хаҡта белгәс, Ғайса бынан сығып китте. Уның артынан күп халыҡ эйәрҙе. Ул ауырыуҙарҙың бөтәһен дә һауыҡтырҙы. Әммә уларҙы үҙенең кемлеге хаҡында һөйләүҙән тыйҙы. Был Ишағия пәйғәмбәр аша әйтелгәндәр ғәмәлгә ашын өсөн булды. «Бына, мин һайлаған хеҙмәтсем, минең ҡәҙерлем, йәнемдең ҡыуанысы, мин уны рухым менән һуғарырмын. Ул минең хөкөмөмдө халыҡтарға иғлан итер. Ул бәхәсләшмәҫ, ҡысҡырмаҫ, урамдарҙа уның тауышын һис кем ишетмәҫ. Ғәҙеллекте еңеүгә еткергәнгә тиклем, ул сатнаған ҡамышты ла һындырып төшөрмәҫ. Быҫҡып ятҡан филтәне лә һүндермәҫ. Халыҡтар уның исеменә өмөт бағалар». Шул ваҡыт Ғайса янына ен эйәләшкән һуҡыр һәм телһеҙ кешене алып килделәр. Ғайса уны һауыҡтырҙы, шунан ул һөйләшә һәм күрә башланы. Бөтөнөһө шаҡ ҡатып, бер-береһенән: «Дауыт улы түгелме ул?» тип һораштылар. Ләкин фарисейҙар быны ишетеп: «Был кеше ендәрҙе ендәр башлығы Веэлзевулдың көсө менән генә ҡыуып сығара», тинеләр. Ғайса уларҙың уйҙарын белеп: «Халҡы үҙ-үҙенә ҡаршы һуғышҡан һәр батшалыҡ емерелер. Шулай уҡ кешеләре бер-береһенә ҡаршы торған һәр ҡала йәки ғаилә лә тороп ҡала алмаҫ. Иблис иблисте ҡыуып сығара икән, тимәк үҙ-үҙенә ҡаршы һуғыша. Ул ваҡытта уның батшалығы нисек имен тороп ҡала алыр һуң? Әгәр мин ендәрҙе Веэлзевул көсө менән ҡыуып сығарам икән, һеҙҙең кешеләр кемдең көсө менән ҡыуып сығара һуң? Шунлыҡтан хаҡлы булмауығыҙҙы улар үҙҙәре күрһәтер. Әгәр ҙә мин Алла рухы менән ендәрҙе ҡыуып сығарам икән, тимәк, һеҙгә Алла батшалығы килеп етте. Берәйһе көслө кешенең өйөнә инеп, тәүҙә уны бәйләмәһә, мөлкәтен талап сыға алыр микән? Уны бәйләгәс кенә өйөн талап сығыр. Кем минең менән түгел, шул миңә ҡаршы. Кем минең менән бергә йыймай, шул таратып ташлай. Шуға күрә мин һеҙгә әйтәм. Кешеләрҙең бөтөн гонаһтары һәм көфөр һүҙҙәре кисерелер, әммә Алла рухына ҡарата көфөр һүҙ әйтеү кисерелмәҫ. Әҙәм улына ҡаршы һүҙ әйтеүсе кисерелер, әммә изге рухҡа ҡаршы һүҙ әйтеүсе хәҙерге заманда ла, киләсәктә лә кисерелмәҫ. Яҡшы емеш бирһен өсөн ағастың яҡшы булыуы кәрәк. Әгәр ағас насар икән, емештәре лә насар булыр. Емешенә ҡарап ағасын таныйҙар. Эй һеҙ, ағыулы йылан тоҡомо!
Яуыз була тороп, һеҙ нисек яҡшы һүҙ һөйләй алаһығыҙ? Кеше күңелендә нимә йөрөтә, телендә лә шул була. Яҡшы кеше үҙ күңелендәге яҡшылык һандығынан яҡшылык сығара. Ә яман кеше үҙ күңелендәге яманлык һандығынан яманлык сығара. Һеҙгә әйтәм, әйткән һәр буш һүҙе өсөн кешеләр ҡиәмәт көнөндә яуап тотасаҡ. Әйткән һүҙҙәреңә ҡарап аҡланырһың, әйткән һүҙҙәреңә ҡарап хөкөм ителерһең. Шунда ҡанун белгестәре һәм фарисейҙар араһынан ҡайһы берәүҙәр уға: «Остаз, беҙ һинең илаһи билдә күрһәтеүеңде теләйбеҙ», тине. Ғайса уларға былай тип яуап бирҙе: Был замандың яуыз һәм Аллаға имандары булмаған кешеләре илаһи билдә талап итә. Әммә уларға Юныс пәйғәмбәрҙең билдәһенән башҡа билдә бирелмәйәсәк. Сөнки Юныс ҙур бер балыҡтың ҡарынында 3 көн һәм 3 төн үткәргән кеүек, Әҙәм улы ла ер ҡуйынында 3 көн һәм 3 төн үткәрер. Ниневия кешеләре уларҙы ҡиәмәт көнөндә был заман кешеләре менән бер рәттән тороп хөкөм итәсәк. Сөнки улар Юныс пәйғәмбәрҙең вәғәзен тыңлап тәүбәгә килгән. Ә алдығыҙҙағы Юныстан бөйөгөрәк. Ҡиәмәт көнөндә көньяҡ батшабикәһе лә ошо быуын кешеләре менән бер рәттән тороп уларҙы хөкөм итәсәк. Сөнки ул Сөләймән батшаның аҡыллы һүҙҙәрен тыңлау өсөн ер сигенән килгән булған. Ә алдығыҙҙағы Сөләймәндән бөйөгөрәк. Шаҡшы рух кеше эсенән сыҡҡандан һуң һыуһыҙ ерҙәрҙә үҙенә һыйыныр урын эҙләп йөрөй, ләкин таба алмай. Элекке өйөмә әйләнеп ҡайтайым әле тип уйлай ул. Кире ҡайтҡас, ул уны аулаҡ, һеперелгән һәм йыйыштырылған хәлдә таба. Бынан һуң ул үҙенән дә яуызыраҡ 7 рухты эйәртеп ҡайта, һәм улар шунда йәшәй башлай. Ахырҙа әлеге кешенең хәле баштағыға ҡарағанда ла нығыраҡ насарая. Был яуыз быуын менән дә шулай булыр. Ғайса халыҡҡа һөйләгән саҡта уның әсәһе һәм ҡустылары килде. Ғайса менән һөйләшергә теләп, улар тышта тора ине. Кемдер берәү уға: «Ана, әсәйең менән ҡустыларың тышта баҫып тора. Улар һинең менән һөйләшергә теләй», тине. Ғайса был кешенән: Кем минең әсәйем һәм кем минең туғандарым? тип һораны ла үҙенең шәкерттәренә ҡулы менән күрһәтте. Бына былар минең әсәйем менән минең туғандарым. Сөнки кем күктәге атамдың ихтыярын үтәй, шул минең ағай-энем дә, апай-һеңлем дә, әсәйем дә.